hasa? Nwng rang se kari hogre da no? Tang khaina ne? Mangso paina girna. Ba, ta khe mangso chana hwnwi sai tong kho. Yang gari khe khus kwrwi, mangso chana bai luna no. Ma, ang no bebak de kari hodin sabe. 500 hogor ta, mangso painai chanya lagirna. Mangso chana muchung mangso ka, buphuru lun mano hwnwi sima tong sio. Tam, mangso, mangso, mangso chama se pun bahan na hme de, tei sambago. Ha? Pun bahan? Pun bahan nwng thokjak bwlai na? Chaun ta amo non sabo, tabuk thangna ma rogo, rwi hogori kisa se, chaui nya ri kwchang kwchang khe. Wansuk lai ta, borok phain phatsa paikhung hai de gari nini, ulo kosor mani hai kla cha. Aw, hala haino. Kai rohor di nwng ra. Ang thang hai na ayango malai nya biwan masa se khuja tong hwnwi nya. Ako, ang nai hai gena ako. Ha. Tabuk chai khina nango. Ulo khe supur le kosto kma soman le. Cha phuru pono. Kam khe chalai sin ta. Phabo deri kai rohor di. 1000 sing rohor di. Bisi rohor nangya. Han chang yak. Tongmaya ra. Yago rang tong khain bai thangmanya ni. Oi, khna gede. Ano rang ma bai phano rang san chini kaisa se tagwi rina ba. Na ano kaijak tongmani manwi mungsa pansi riya ku. Tabuk no yago rang tongsa se ri sidi ta. Ah, dorkar nang tongkha ta. Nono painani bo bebsa khaina se rang pusu yang tongo. Norok o kisa misa rang mankha tongna rang maya na. O rang le chwng hani rwma ba bono ko suna nangla diba. Amorok le chinta se khaitiya. Bongna tongthok chathok mang swnwi gede. Ari ang bebsa khaini gana ta, bebsa khaini line chai thega bo nono haini rwnai bwle. A wngkha, sanliya nono. Mungsa mungsa sanwi maya. Kwrwi kwrwi mamang. O rang tongphuru phano kisa misa sidi ta. Ari ta wana di rwano, nono ang riya de hwnba rwnai bwle. Yamono chwng o business phano kisa khaina lagina. Am phano. Am pa khe nahadi, o mas pa khe se suna swng tongkha. O mas bwsta bwsta tong siba, tei kisa tong sibla sa. Am pa khe sunang tong hwnkhe tang suna ba. Yamono bebsa phano khaina lagina ta. Ang bui ko yango bike naijaknai tongo, sahojak, yama ang naina hinwi tongo tini. O rang kisa misa tongmani tei khe bwsa painai khe khe chajak nwngno. Amo nang thukui musui nai higena bike no jucha khe tini no twi phaiya ta. Amo no tamui songnai khe ba diphoro. Kun phan mui ma hada kwrwi dino naithok sana mamang selo sukha. O tawana di ang phaite ko wahan twi hene ajer se. O wahan chara khe boro rang tongsa bui mungsa mungsa mani sanphur khe rimaya. Omo, o bising rogo disturb wngkha na, o line rok. Yang bisingo rang kha ne, nung nung phaiya bese rogo. Ma nung kha. Pa, pani no auto tam langkha tisala ma tongkho. Tamung tong khoi khano phunga chiri chiri kese kese. Khanana male sardin bini khorang. A kaisu ko tabuk le. Biko sa nang ba auto kaham hwnwi nya pai tio bwla sa. Sara din o ekhere mang tongo kaham khe to waisa pan chalok ma nukya khuno no. Sara din o bini auto bo wngya. Chira tip rwna thangkha khe omo bo nosto po oro hai po tamo glass hamya po. Nang ba auto rok bo hai se nairok twi maya da pai phuru. Nairok tuna rwngya da nang bahai bui hai siya. Pura nang pura siya. O sen bagwi no auto rok hamya ri rohorjago. Nwng ba o auto no ba mwtai no pusi tongna hwnwi tongma swng kha ble sara dino. Mwtai no pusi ma swng wngkha nini amo. Tamno bujiya sujiya se kok sakha nang. O bisingo no tongma kha ang khe sai mano hai da. Hai hinwi no nono ba ang sai rohorkha ble. Pura kaham khe naiwi nai check khaiwi kaham khe tubdi bising basang check khai nai tubdi sai rohorya diba nono khe ang. Kaham khe nai tubdi samani nono amtwi khe tubdi sa. Nai tu o bising no tongma kha ang khe sai man ba. Nai tu khe tangwi sara dino amke nosto wng tongna kalai hino. Hai hinwi no se saka second hand manwi ta paidi hino. Second hand manwi pai khe nosto wngbo sai mano. Hai hinwi no kwtal nahana khe nahana no ustui man jadok phano. O hamya no twi nini amo sara din swlamani chai o kwtal nahamani chakhum bwlasa. Hape no norok ani kok hwnwi sinaya. Aboni bagwi no amtwi wngo. Wngkha kechek kechek tang sidi. Bui khna khe tam hwnani ang o gari no pai thokjak no. Ang bo phali rohorna hin tongo bono tabuk yak yak kagwi rohorna bono. Nini o tu kosomo sa painani o hamya no. Chwng choli garaya bono sa painani. Tam ang bono hai khe da rohornani. Bini gari tolang swnamwi kun rokom choli drop kori rohorno. Than than wngkha kechek kechek tang di. Than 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 wngkha. Ang nini o auto no naising se muchung liya. Hwnkhe bo isu sokjak sinai tei se ang bai. Ma bo auto second hand pan tongma sakamo, khusumaliye paina mani mandra. Sari tam tongnai. Tam pun bahan no kwrwi khe de. Pun bahan tini kwrwi khe ta. Are nwng bo saiman bole ang daily pun bahan chao hwnwi nya. Tini khana khai mansinai ta tini kunu mote ombani par khai di. Ang bagwi simpan nar tongkhe sakham blasa. Nwng bo sai siman tong daily ang pun bahan chao. Ang pun bahan chai khe tong smaya bahai khe ang bagwi le nar khe ba. Pai thangkha ta pun bahan ta kisa swkang phaikhe mankham ta nor kisa phaima ler thangkha ta. Uhu, akon bahai khe ri rok bai khe ba regular customer ni bagwi phano narna nang ble. Nwng bo saimai di ba ang daily nini no pun bahan pa pai phio hwnwi nya. Ako omo phan tang si ta. Are tabuk pun bahan malai nya khe nogo walai ni nang nokha. Ai ma sa aswk tension o. Abo ban tini pareng si mun tang thang si tini. Do pun bahan kwrwi khe tai tam khasinai. Ti pun moi kwrwi khe ri hoisi dom phano. Abo tang si de. Narogo ma khai pun bahan mano. Tai ta phali pun bahan na ton di. Iko do. Nar ton non sana. Thanga kon mahajon. Phaimaliya ang le. O 40,000 ang bai kapa da ang no wngya. Bo 40,000 ang roi kapa rung tongnani. Phorki rwini tola plaster rwkha hwnkhe doga rwkha pais thangna rang roi borok kapa rung manasa. Ama khe borok kosto mosto hama khe paio. Olo phan tai bad baki khaisiwan. Ole pana rok tamo olo phan le pai tongmano. Omono mistri rok serjak, mistri rok khwna rok to phen. Yala tak lagatar kachu sokpaiya ku. Phaikhe bok tamo tang hwnwi ne. Nwng sabono le kat sabo. Kaka no, kaka soitaram serjak. Ri phaiya ta hwnkha ba. Ta phan sokpaiya mistri rok khwna phaikhe khe swng tongnai kha. Amo mai khe mai khurui khe de ang kat nai nai khe na mai chawui ne. Ha, o bari ba ha bolong khasuku, o moso bari hano, yama sini sa samung. Sa tangjak ya, sarik sarik phano sabsa sabsa ma tang sinai kha. Sa te pai la kha. Yal moso bwthai thainai tongbai kha. Omo bo mar kha. Omono chawi se. Ta thik thwima tongnai sadung jora. Bari tang tono ble. Oi. Tamo. Bari tang to. Phading kha. O, phaikha haino no? E, phaio. Thang bai di. Phadi, phadi. Sarung giring giring aswk tang nang haja. Lun manjara go. Pha phadi. Norok bai bari ponton se tang khrai kiri kha. Tak se tang phaimani dulai. Ha? Wng jao kha haino. O kisa misa mama bai no. Haino tei tongna rwnglaliya borok. Satung giring giring tahin tang tong tahin ni amtwi mosarok bahai paisa tong ma ble. Pai bole mansi ya hai sa sai tong khota. Mas ma mole le pun bahan. Kita mang khota. Kuwak bahan sima phusuo. Pai thango po kwrwi khe bo aro hwnkhe ang thangmani ler thangkhe himi sima thango. Nwng ba nai jat hwnkhe tehe datin thangnai mani ble. Thani amo phun songsi ta amo phun chalai sine. Thoro tu kha. Teng tu jak ready khe. Ako. Oi khna gla, a rang bebang ri hobai de. Gari sajak hwnkhe tini twi hinani. Koibar lai sunani bar bar. Habo dori, ang ler jas tongna. Hwnkhe hiye, oro tala hani bag ono holo sijeba rok hwnkhe kwmai thanai se bag rok khlaiwi. Am to sakha. Sabai thanai kha. Bulu, o Manoj bai. Bo bai si ma thang sinai thok gari sinai ja bin bike bai. Tai thang sinja. Nwng tei saka simi naithok tei hidi ta bising rogo check khaiya oi. Kobor da, kaham kwrwng khe naithok hidi ta. Bebak yakhe sugui rwgwi check khai engine anjon kaham da nai hidi. Kaham khe nai nya salo hinya. Oro nogo phai biyang biyang rok simi wng na nono rang phiyo kosol ang na. Aw bujiwo, nwng ready khe tong sudi, dang no rwna bagwi nya gari kaham wngkha khe. Ako thang di, dati thang. Kun jai ta kudoli phiya. Gari kwtal nogo sokoi phuru nwng nogo tong nang na. Hemka, ang bel simi rw phai na. Ako dati thang nai, nai simi tong ha. Mumbai tir twi nyokho de, thang ang khe. Ako. Aswk kok. Dati. Thang ro. Dati kam tong sidi. Nai thang aje. Ang manjaba do to. Oi, kolsa Manoj bo phaikha. Tang baka tina sungni jade. Ha? Tina sungni jade. Ai ko chaja kha nai sini te tamsa. Ai nino, tei khe rang rok. Thor tongna nini ro? Tongo, ha, kwma se. Oro. Rang ri sinta hera. Oro rang ri ta. Sari ko kisa misa nono khari ri rwna. Hindi ayang bo ang bo para simi sino nok sini amon bo nokhori tongno tamo de kra. Hindi, del del songna. Bugo so to pani hanai ro. Ta ko sokol ya khlasa. Borok dati nokno kok bla. Aswk le ro haja. Akai suka sara din ekhrek nani. Yak yak kak rohma sa siu. Dara, auto phalna mani nwng nangkha? O, i ang no nok auto painai hwnmani. Aw sungno dara, pola, bo sai ro rwngkha ba, para simi sino ang bo, nok sini ang ba. O, oi, kiyan kisi besa twi hima thong, gari orom sai ke kalang bai. Nwng da? Ang no. O, no, ang oro sai ke kisa. Kisa yang besa hima thana kya? O, ang no nogo da gari khe? Gari khe nogo no. O, hindi akon. Are, bike ri hado. Phari, phari, phari. Yang ora? Ni ko yang ono. O, tam sa sa. Kasal kasal. Abo yang tu hintu sota rai hintu bunyo khai kai kai sini nang la. Ya. O, do to. O, do to khe. Abo no. Bahai ja khana gidi. Kaga rang ti tong na. O, gari. Gari khe kaham no. Oh. Kaka nai te nyale pori kisa? Ka, kala ka thasung bang da. Kala ka to thas no. Kala bai ta hanya no. Borok kwbang tei ma nang le. Tam dara nwng o gari namar khe koi bosor wngkha ba? Bano ya khasa to 6-7 bosor wngkha ta. 6-7 bosor? Phut rok le tang tang no phula. Hwnwi khe engine se bom bijani. Engine kaham no. Kun disturb kori kaham se gari. Gari to ke chaka rok le. Chaka rok bo kwtal siko. Swlaima da balok kha. Swlaima balok ya kho. 15-16 din hai siko ka chaka swlaimani. 15-16 din? Ke bas balok khula sa. Balok ya kwtal siko. Ang abo hai, abo twi bui hai, ukora khe tonya, chaka rok chamri tonya, pura kwtal mang swlai jagani. Akon dara nwng le tamni bagwi auto no phalna nai khe ba hamya wngwi je phalna nai? Gari kaham no, ang khe obo chalogo aram nangjaliya. Hwnkhe? Tabuk eko painai hin tongo om phalwi. O, nwng khe? Ang bo phalna nai. Om phalwi eko paisina kya? Eko painai hin tongo ta. Kaka nai thang nai le bising guri nai le kisa. Guri nai le kaham, kaham mang no. Saka to naithok no, hai phano bising. Bising tebo kaham. Aman ta olo khe paitwlang chole rong tong khe ang am kirib le. Chole ang ya kaham se be. Ang je loan nai si paimani ang. Kuno paina nai mani ta. Khe paikhe khuj aro, ako aro hon chalo mone gari. Gari kun disturb kwrwi. Di sai khe no chalo na di. Ang to dang bare so chalo gen tong ta. Topon tlang thoma thani ble. Halai ang nanya legen dara. Dona bija. Bisingo o thong thong ble. Mo gari to kaham hwnwi sera jaka, sara gwi nanya hampro starang yang khlai. Paikha, abo motai rong sai mansinai. Tamo aswk abo Rajani Gondo dukani bahing kha dara. Amo mang da sogwi chalo. Phung achiri chiri daily satrai sokna nango. Bo wngkha kaisa bisi kormo jinis bwla. Daily sokdi nwngbo. Abai jaro dukati koso kwbangma sa. Ang daily songma bagwi no koso tongo ora. Ang bo soknai no. O salsa phano batang ni keno dukati songmani. Dukati sok ang khe tip mano haja. Tip bo mano tasi bisi kormo jinis bwla bole. Ang khe borok soya dara ang khe muski rok sonan tong ta kisa. Da aboni nisa nang borok da so muski da so aboni nisa. Thong thong lana. Kaham gari khe. Kaka. Mono. Tam kaka ni miskin sonai haja borok soya dibe. Hao, ang miskin sonai, ang borok tip soya. Tamni? Are, ang gari chalok khang khe, salsa salsa ando bwrwi naithor kanai bwle. Tai ang to control khai mangla, nwng do sai mana ning kagan character bomtwi. Bwrwi nuk khang khe ang tai tongmaya. Ang bagwi ang muski sonai. Haikhe dosri phano ma sosini bwle. Olo khe kaijak, beng beng tongnai se. Bini gari mwnam laha. Mwnam phu tong thung, sogo pakhina le, chumdi. O dara akon ki kar. Kikar. Nai nai kikar kaham no. Waisa kheno starungo bar bar ni buni hai. Kikar kaham no bwlang. Mane ang je roma tei ang khe to borok ni tomung nai mui seri mama hai. Kikar rok saiman thaka abo bom ting nai nai. Waisa bai nungo kikar rok hwnkhe. Hwnkhe to or to chalok nai mangla bole dara. Yang lama se ma talang nai. Lama se talang ma chalok nai. Nwng bendi kari sobo? Yang tin kari lama yang tin kari jang nai. Hwnkhe yang dikhe? Yang tin abo buino khatir rok salai. Dei kaisa lama chiko nai kari mi abo bera rok tongla. Oh haja. Hwnkhe amon dara hwnkhe to je phaima mote hwnkhe to gari khe to ang chajagwi tongkha. Hwnkhe phaikha mote je twlang thangani hota yak khaila phirliya phaikha ba. Amono tabuk bam rogo se bomtwi mira mil no mili nini bai ani amo se bele hai da. Roma mil lain se nogo asugwi salain kwchang kwchang khe. Hwnkhe gari to nabikha. Dam ma salaini bele. Nogo salai chini kwchang. Nogo? Nogo salai chini ta. Twi rok nogo phari. A phari kaka. Tunga hin tung suka. Sadung bo. Sadung jora belai twi thana nang ya. Kulum pha kana tongo. Hala haino. Hala haino. Dong khe dara salai khe salai ta ler bele thanani. Meda. Damra korok sawai nai thana thana se. Amo no nang le bwswk nai nai tongma. Mwnai ang khe ba nijera nijera ba 80 rok risi di hini mani. Tam hin nang se. Ha? 80? Ma dara ni nomo belai lai cha 80 rok le. Do ang phala jat ba aswk phano sakha ta nang se ta bwswk hwnna hindi. Ah ma. Da kon amo no sabata dara kisa nijera nijera kisa kom bes kono rwdi ta. To nang lo bwswk rok hwn chong ba ang bo sana cha 80 90 rok bo hin sana ni nang se do ta bwswk rok na hwn chong. Dara ang khe saise nono 35. Aswk khe lang ta mwnai 35 rok hwnkhe le. Aw ni dara ni nini auto bo kisa burang tong hwnkhe ba. Nini kok ya, ani kok ya, 55 risi di. Tam hin amswk rok hwnkhe le rohori mana nango. Amswk rok le wngwlak dara. Ang samani sakle nono nini auto ang bo saiman do, nini auto saka kaham no bisingo kisa misa le hamya tongnai bele. Jotono kaham no nai phai diba jotono kaham mang se. Ah, waisa bai bo borok kaham hamya nai saimana ba. Amo kisa misa chalok chalok sijak phainai ta. Abo nono sakale nini buya ani buya. Ai 30 ri sino. Tam hwn. Ai 30 hwnkhe tai kisa ni bagwi supung risi manai 40 pai risi di. Mahai bumting no. Kaham ka gari le. Ta jodi mo tin risi di. 40 khe tlang jolo loss wng tongna jani hamya mane. Mo si model bole. Gari bumti ba si model hwnkhe. Karak ta asta. Diba? Class 9 khe. Misi ko ma khati mano. Diba? Nakon. Hwnkhe dara, nini buya ani buya. 39,000 isino. Ah, mwnai nini amo belai mara kha. Puila theka khaimang khaimang aswk bathak paikha. Ba kon mwnai, nung basa hasani kosto ko phaimani tei 500 ri klang sidi. Tei 500? Tei 500. 500 kom, 40,000 kha ta na? 500 kom. Ah, tei 500 ri tong sidi. Do. Oro emne khe dara goni ti hijeng do. 40,500 ta. Pura thik thik khe kana bole. Thik thik khe kajak dara. Iko nwng bisa ekhe ba lekha nyai tan bwskango no. Oh, mwnai thing tongo. Thing no nale. Thing no ang bo 40,000 tumani hwnkhe o lama bono sprite khari ti khe hwnkhe. Oro tai 39,000, 39,500 ta. Tam tam dar nang le sikla, sikla ta kaijak tamo? Sikla ya kaijak no. Tam bachai nukya. Nini bachai de, o lola ni bihirok boro delivery wngna hwnwi hospital o ma thangjak, Kiranpur hospital o. Logi ma thangkha ta? Logi ma thangkha ta. Oh, akon hadi tara, chabi rok tei hadi ta? Do, do, hindi. Ama hajing thika, ma tangmani bela, hai da? Hadi.